Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siniphathele amagqabantshintshi ke okanye highlights ke zalo mdlalo weKaizer Chiefs kunye ke neqela ke leZesco United. Sizaqala sinipheke isiqingatha sokuqala. iKaizer Chiefs inkqenkqeza phambili pha ngo-1-0. Inqaku labo lithe lafakwa pha nguGlodi Lelepo. Nqa kwelihle umfana omdala ithe iKaizer Chiefs ke yahlasela attack apho ke the yanzela kuthiwa yi-counter attack uqhawuke ibhola yeZesco United. Kaizer Chiefs yenzela laa nto kuthiwa yi-counter attack. Kunamadoda amabini endiwabona into yokubana ke afunza kaphezi phaa ngaphambili, umfana kaFlavio Silva kunye ke noGlodi Lelepo. Uyabona ke umntu onjengoSilva ndimthanda into eyi-one, noba awukoranga but ibonakala into yokubana ukhona emdlalweni. uSilva iKaizer Chiefs ke ayizusola ngosayini uSilva. uSilva yiplayer baphulaphuli ke, ayingombombayi, yiplayer. Hayi laa nto yayithethwa nguJunior Khanye, ayingombombayi, yiplayer uFlavio Silva. iKaizer Chiefs ke idlale kakuhle kakhulu, lithatha uGlodi Lelepo walivalela emnatheni njengesiqhelo umfana omdala. Yalidaka iKaizer Chiefs ke apha nge-first half baphulaphuli. Qaba ke sinixele into yokubana ke ngabe iKaizer Chiefs ke iphefuma njani sothi ga ngoku abafana abadala basayibambe kakuhle kakhulu. Sisawuthi uqwalasi lapha esazekithini sebala aka-atheki njalo umfana kaMabuye pha, uhleli umile uzinzile. Yiyo laa nto ke idongo lokugqibela leKaizer Chiefs ke libonakala likhusele akahamba umfana uLebogang Mabuye, umile umfana omdala. Into ayenzayo khawuleza bhola udefend udonga lakhe, yenza ngolaa hlobo ke defensive midfielder. Ndiyabona bamxelele into yokubana ke aze athande ukuma abaqeqeshi beKaizer Chiefs besenzele into yokubana ke akwazi ukulikhusela olaa donga leKaizer Chiefs. Ulikhusela kakuhle kakhulu apha kule first half umfana omdala Simothulelo Mnqwazi benondlovu bamile kwasasiso bafana abadala abalabalabi abakhangelwa bameka kakuhle kakhulu, bazinzile babayi-2. Ophukishile womaka uyema omnye, ophushile wa-attacker uyema omnye. Kufuneka laa nto ke kwabafana badlala phaa esazikithini sebala. Singene ke baphulaphula apha kuBrandon Peterson umfana omdala othe wenza ke ii-saves ezintle kakhulu. umfana omdala osave ibhola ebihedwa ngentloko phaa, wayilanda umfana omdala, waphinda umfana omdala waxhimfa ibhola ebiyikona kick, yabuyisela player yeZesco ikange itrepa noyitrepa esagqiba kwehle suka emoyeni phaa uBrandon Peterson, kodwa wayilanda loo bhola leyo. Simqhwabela izandla uyankqonkqoza uBrandon Peterson uba akayanga kuWorld Cup. uBrandon Peterson obe umqeqeshi abafana Hugo Broos umdlela indlala kona uBrandon Peterson isandla sixhoma into yokubana ke ndiyabheka kuWorld Cup. Kaizer Chiefs ke baphulaphula nibukele ke igoal kaLelepo, nijonge nje ne-first half abafana abadala into yokubana ke ingabe babeke bethina sithi huntshi kwiKaizer Chiefs ke idlale kakuhle kakhulu apha kwi-first half. Sizawuphila siqhubeleke ke sikhange into yokubana abafana abadala ke baphelele phi na kulo mdlalo. Ningangena ke baphulaphula ke kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.